Daagimas cassa. Samralugii magaalaa Hadiini sok caafiyat kutbeeh budaay ayyunti caafiyati caabi cimbiso ugitta malla ugitta tinitan dagurtilluk walalaay garsen. Samralugii magaalaa Hadiini soh ayyunti nahar 2029 haytoh ayro yasakaddeenih ene nagat kee agattinah ayro caffaydaay. Cafaay caadaa kee kinnaanih inkittinaani si doorit girtah tinitan ayro kinneh intanim yacaddoysen. Kilbattira suk baraclit dacaaralaay ugutteh tinitan gira cawwalaylataay maangoh enihan ayyunti gaddi edde feniciteh enim yacaddoysen. Masakaddaa kee konnabnale Cafar TV ne kataataggeytintamceto bukoy, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Siin karcukoy daagulli siin illihtanim yo Maxamed Cabdoy cimbo daagu fanaxay gaxeyo. Samralugii magaalaa Hadiini sok caafiyat kutbeeh budaay ayyunti caafiyati caabi cimbiso ugitta mal ugitta tinitan dagurtilluk walalaay garsen. Xanfare Maxamed Addaffa kootne hidhayyosel. Samralugii magaalaa Hadiini sokoy caafiyat kutbeeh budaay ummata caafiyati caabi wagitta malaay Samralugii dariifah ummataa kee awdoodi miraaxinnullukoy walal gudgud cimmiseenih enim yacaddoytem. Ta gudgud enihan Cafar rakaakayag caafiyat daxayrih biirok nahar saclah enihan Gifta Yaasin Xabibey ni rakaakay xaddoloy ayyunti caafiyati caabih taddeera cimminteemihey badaabac sadih tinitan udduurah tanin takka immayaay ayyunti caafiyati caabitey ummataa yelli faddintannal edde anti ficme waayteh tanimik amakkacukoy Cafar ummataa yemeeteh enihan saamit elli faddintannal tanti ficmem faddintah tanim diggoysakaay barsalukoy diimtot dagortii kee caafiyat mehrat leelakaay maxal cammal simah enimey caddoysem. Samralugii magaalaa Hadiini soh xaddolu 1160 mara programat culuseeni. Tamari badi biyaakite kee, bada biyaakite takkihtan saacata xisaab madi taayis. Too kardi gabat lehiyyalu gadaanakkaha, laakcotani matana, refer nakiyyenik macaa benno. A program daggo manna higgima agidikaak kassugnim. Cafar kinnuk bas inki harragaagaay xaddolu, wooleh yan nafcina gaykaakaadigi kalsugnim. Laakin Gifta. 980 birre culuseeni wadihi. Ilaa dunki hospitaala, ilaa Addis Ababa fan daymaanama foyyah inki yansala. Ta haktayseemi edde ardeenih tumada. Ubi sinaamat nagay iyewannim deero. Nagay mabbaddu. Magay geewenima. Ikkaha 10,000 maraka 10,000 yaltanihtan ummataa. Siini kedde lafta maraya keeni tanana keeni aadamiya. Siini kenan daltanimi. Awki biyaaktek siin bogot cidaana. Ikkaha ayro amri siini yaxeenim hinna macna kulli waati. Addat kaktanini kulli tacbi keeni duddan siin kinni sabata. Takka immaya agidi akkihan programa, agidi akkihan iyan Samralugii magaalaa Hadiini sokoy saclah enihan Gifta Cabdu Muusaay ummata caafiyati caabitey ni magaalaa xaddoloy 10,000 dagayakkeh enihan burah marey edde xattiimuwah yanim asxassokoy magaalaa hayfaafaytteli yan kuttubem faddintah tinitan maraay aktabokoy ummata caafiyati caabitey faddiimah enihan manfuctoy yaalleenim faddintah tanimey yeysiddigem. Ummata caafiyati caabi ni magaalaa xaddolu 10,000 dagayakkeh enihan burah mara macna. A programta xattintu aytama yala macnaha. Too kinim sabtala namma kibri katamala yan kuttubem faddintah tinitan mara aktabokoy keeni culsaanan faddintah tinitan maalu culusakaay. Too kodi kaaduku elle daylimuun waana henini henin. Yaani hospitaali telkaaduku agreement abakaay keeni yaxuun waana henini henin. Yaani mattawaqiya macaane akka daylimaninna. Iyana macnaha too kinnim sabbatalaay ilaa tawa kaffanaha yaakumi heni heni han bixitti ta macnaha edde sugnimi tasaaku dabbahanan kaaduku yaani sinama a taddirat cule heni heni han mari macaane akka daylimanna iyana macnaha. Heggilakaay Samralugii magaalaa Hadiini sokoy caafiyat kutbeeh budak saclah enihan Gifta Maxmuud Ibraahimey ummata caafiyati caabey baado xaddoloy cimmimeemihey derudduuruh yanim takkay ikkahaay ni rakaakay xaddoloy ummata caafiyati ayfaafayttete badaabac salicak yammullih enimik amakkacukoy awoy hodduroy sissikuk taamata kak culaggeytimaanah eninimey caddoysem. Ummata caafiyati caabi ayfaafaya Itiyoopiya xaddol cimmimeemi Manguwa kitegeni, nira kade caddu nablihna wacdi, ummata caafiyati caabi, ay faafiya. Dagom hirriga hidaraaci, laakini awa eddenanihna wacdi, sissi kukkaaduk, taama pana hinduxula geytinna. Toysa, faylit caddulu, Cafar kade caddulu, ay siciiti dacaara bicimsiinihani programa. Awa, tabcan ke malixna dacaara, daga takkeetan dacorti, implement taba geytintam isabtaha. Wo kattatan Samralogi magaalah Diniso dacaara kena hiyanama. Toysa, asaaku nanu ay faafa cisnuhu, mango bica gaba kallahay, mango gulgulso gaba kallahaynihi, ummataha ay faafa cisnami, ay saddagiyaake, ifa abaanami programa saakulinamoy. Ta gudgudutoy tengerihtanihtana awdoodi miraacinnuke ummatayi tataamayi kulli makaaftitte taamitoon waana hininimi yascessen. Mangom ummata geysiisak geytinnahay, naharsi mari migdaba abehiy. Uliffanaha raace henihenihan mari kaadu ah caagdikkah raace waannaha. Ahama geytimiwa henihenihan saamiyi. Kaddam duddali hiyya macnaha maalu fadewa henihenihan dayliya rihiy. Ille tanihtanihtan magaala haddalko daylisa dayli. Kaddam mece henihan saami kinnim sababaha. Kah raace waaninnaha kadda geclu abnaa hiyaanam. Ahak wadri macnah eddetanimi ummata baluka maatil cimbisnihnan caagdili sinam ay fafgeyahaytahta wacdi. Taysennala ummatani tuddi cikleemi higgima luksugeeni nummatah faddima caagdi kaddam mece hadxe. Teenamri caagditi abnahnan saacata, naha rak nuktubehnan saacata kadda naha tacabak sugne. Ummata kaadu nanu cambarak sugne. Ama suumutak sunim kinim sabataha. Alhamdulillah, hay ummata ay fafgeyahaytu wataci. Raactitentan tobokaatonna. Ummatin kihi xeenamrinit. Filele. Elle cabuluy tataamalayi badaabaada sale dalutoy mullehtanihtanaayi ayyunti dagorotehi badaabaada sale acwa elle yacenihinim caddoysaakayi gudguduy yumurricem. Samralogi magaalah ayyunti naharsi 2020 ke 9 haytoh ayro yassa kaddenihin agat ke agattinah ayro cafaydayi. Cafay caada ke kinnaaney inkittinaaneh si doori digirtahtanihtan ayro kinneh tanimey yisiddigem. Taban ke baxar haytoh adda yassa kaddoon waanahinin agat ke agattinah ayro cafaydayi. Dumak barsalleleh tanimey milaagi addatayi agat inkittinaanehey. Saami edde diggohenihan uddur yassa kaddenihinin cafayda kinneh tanimey barsaleh tanihtan ayro kinneh tanim cagitaakay yiscessen. Agat ka agattinaanel yassa kaddenihin cafayda kadda tucdi. Woh macay, isinnaf elle ay sidedegeni caada kinnaaney elle uugutan cafayda kinnim sabitihi. Cafar isa caaday, isi kinnaaney, to isa isi loftal isi doori digirtuhu kadda tucdi le hadamas. Federalism dimtu yaanama kihi kulli enne herrakakayte inki gabah sogolal inki macnaha faddintatanimilin gabah sogolal lenimi isi wo federalismi aw cadi milaagu geera yemeti hiyan milaagulu Cafar wokket isi lofta yallemi, kadda milaagu yaanama. Cafar aya isi muddiciino lageyte, isi edde duddahayte, isi barissa, isi miraacissami dudda lageyta ayro barsale kinnin tammiddigehe, laka agat ka agattinah masa kadda barsa, kat bahsisiye kewe takkemi ila awda fanobbate. Ummatta gabata sogolla edde angalalimi geytinta anama hokkitti ama. Ay akan adigennaha duma taban ke namma hayto addaha nira kaakeli sikkeddeni sugeenihi. Ay taban ke baxar hayto adda halta Somali ira kaakeli yassa kaddenim tonnahay. Nek caaday wonna wonna tanihtan ninni kinnaane won denay bulliyem decnahay ni muddecinoy misabitihi kaddam ti alleliyo. 21 malxin sanataha Cafar elle sugtenna inkin adigihi 29 hayto ayro yassa kaddenihin ayroy Cafaraha kadda tudcile hadxe maxa hay ninna caada dena bulle ninni kinnaane dena bulle kinnaane dena bulle sabitihi ne kadda tudcile hadxe. Samara ke logi fanal yanihyan ayyuntey Samara fan tamaateh tanihtan leh alat way fincisa yanihyan ayyuntey Samara jaamicata keneh bixiseh tanihtan leeti antificenin faddintah tanim Samralogi magaalah Dinisok leekut beh burayti siddigem. Idris Carab wadda fokotneh dhayyosele. Samara ke logiyak fanata yanihyan ayyuntey badaabaada sale dariifak tamaara. Qalnookeh geytimah samra fanah imaatih leet tubboobaay annah finecisa namakaay Samara jaamacataay keenih bexseh elleytan tefceenim faddintamaay Samralogi magaalah Diinisok leeh ayfafay kutbeh budah saqlayhan Injineer Taahir Xuseen tama ayyontiyaay tama dariifal geytimahani ahak wadrih tama ayyonti elleyan xadduluy keenah beenin xalli wagsiisaak iyyaamahaay. Samara kee logyak fanal nookeh yanih yan shacbih. Haka habnemik sababa nanu Samara kee logyak fanak oguttah tanih tan ceel wakta wacih tanih Samara tankareb fanah geddah tanih tan masmar luk sugneh. Wo masmara ummattah ayfaf taxeh tanih tan masmar akke waytah masabbataha dizayin abe wacdi wo ceelak tawaceh tankarab fanah xultak gidih teetih wo xayla teetih abeenikaha kulli kel boohassa tet heeniki wo tii abeeniki wo lee gufe waytam aadaguku bixinte masmaraya. Awak Samara logyak fanal nookteh tanih tan shacbi kulli kek boohasaka lee maaddu waytah tanih tan tankarab fanah maade waytah gidih abeenim issabbataha wo tii gufne abneyya. Xiggilakaay Injineer Taahir Xuseen iyyemihiy tama ayyontahay beenin xallih kaadukuy Samara jaamacataay asfaltik waaruluy keenih bexseh elleytan yan tefceenim faddintah taninkem Samara fanah imaatihan tubbo annak fincisaanim hinneyaay Samara jaamacataay keenih bexseh elleytan yan tefceenim faddintamaay diggoysem. Wo ummatta geyaanam kee ummatta geysiisaanamih taamaay ahak dum abneh ken geyneh ken tacabi nubleem issabbataha doolat xaddimnal edde walalanihi kulli miggabak alleh. Amara lee aka geyaanak kee fanah ker nookisaanamih taama abnam faddintanneh. Wo ken tacabik ogutabaka xallih linomu akkel a masmaraay transmission masmarah yanih iyyat boohasse heenih yan tefceenim hinnaya Samara jaamicata aspaltik wo carat masmar bixisse heenih boonoona kaaduk hayye heenim issabbataha xallih linomu akkel a masmaraay transmission masmarah yanih iyyat boohasse heenih yan tefceenim hinnaya aspaltik wo caral yanih yan masmarat antafacuku saytulle geyaanamih faddintahin. Kilbatti Rasih Hidintoko Baraxled Caralaay ogutteh tanih tan Girac Awalaylataay Maangoh yanih yan ayyunti gaddeedde finciteh yenimey iisiddigen. Maxammad Yaasin Baarladda fakootneh dhayyosele. Kilbatti Rasih Hidintoko Baraxled Caral ogutteh tan Girac Awalaylataay Maangoh yan ayyunti gaddeedde finciteh yenimey iisiddigen. Baraxled Carakaay tayyaara boodak inik haytoh awdal ogutteh tan Girac Awalaylay akak ogutten banziin arax kinnih taninkee ogutteh tan tama giraay akah loowsiisan innahaay Dacar Dintooy ayyuntaakee saay dhagarittey badha barsale maxalitte abakaay loowsiiseenih yanini yasxesseh yan Baraxled Carakaay sacaay bucurey ginok gaddih daddooseh kuutbeh budah saqlayhan Giifta Amiin Xummooy 50 takkeh tan carwo edde finciteh taninkee cado maalih xaddoluy 23 milyeeney 803,000 551 birrih yamaateh yan maali edde finciteh yanimi yasxessem. Baraxled Caraka foyyenik awdaka tayyaara boodi xaafata kaddam 12 takkeh tanih tan dariifal 11 sacat kee 20 minitihi Girac Awalal ogutte sugtehi. Tohomu maxaa Dacar xaddolu badha barsale tanih tan xaagid wagittah tanih tan makaadu isaanamih taama manehi ta makaadu maxaa hudunuhu banziinik ogutteh yaanama. Enekik Baraxled Caraka badha barsale dariifah ayyunti barsaleh yan maxal abak sugehi. Tonnah kaadu amni dhagorti kaadu dayikkek faddim batah tanih tan xatatta abak sugtehi Dacar miraaxeenu kalah tanih tan dhagorti barsaluka gira badduhu kaddah inih yan maxal akuk sugtemi. Ahan kaadu banziin gira kinnim issabbetihi cimbohu leebbottu xulusaanamaay kalah kaadu doozer baha inehi ballacit xalaanamih taamak sugtehi laxabahu baraka 11 saacataha lowsisuk bataanamih taama tekke. Ahan fayyenih yan ayyunti naharaka a budah ittat takkemi 50 budah mara akketi biyaakittemi taha kaddak 10 takkeh tanih tan kaddam 12 dukaakinik sugtehi tookkal carwa kaadu barsaluk banziini tonnah kaadu badha barsaleh tanih tan affaafitte gaataay kalah garaajaay badha barsaleh tanih tan ayfaf taxeh tanih tan carwak sugtehi ittatta xaagid nabreh nawwaka 23 milyeeney 813,551 birre hinnah tanimi baatan duddeeh iyyaanama. Laxabohuy daqaddimtoh caddolu amara haydukuma eqeenin kee kalah kaadu tekkeh tanih tana cawwalayla kaadu barsele woo dariifal kaadu aki taqabitte doguttama ka amri mari okkeru baanan kee amri mari kaadu barsele tanih tan lawsi bar kaddah tanih tan dagroddaak kulinteehi rakaake cawwalayla komishiini amara kaqada yayseddigeenimi Cafar sitta leh tanih tan maqeemmariinuy sitta lexbisaanan kee amara moora yeqeeneehi fooxafan kaadu barseleku daqar miraaqenu duudumma taamala macnah daqar ayyuntaa kee daqar miraaqen caddolu barsele hinna nafkan kee nahbennooh iyyaanam. Niyannahay rakaake cawwalayla komishiinik kutbe budah saqalaak dabbay kalah kaadu xaagid wagittaa tanih tan daayirekterwa daqi kene kattaatak sugteehi amara kaadu xatele hulum hudaagnane culeenihi sissi kudirit kaadu keeni faddintah tanimi cukul kee nahakkeleh iyyaanam kibarellelino. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Nabi masjidik xaadimeh sugeh yanihan Xajji Boddaya Ibrahim Gaqas isa xakkigeh yanimey timiddigem. Gannaggeyo Xajji Boddayay Madiinah magaalak Xaramalay cunda mariinok cimbissahanamay 50 sanataak amoy akkeh yanihan uddur Miqe Nabi qabrik maftax abbidok sugeh yanimey warsan. Gannaggeyo Xajji Boddaya Ibrahim Gaqasay isa xakkigeh yalli jannatti carus kaabayay addunyak tayse aaxira kaayaxay. Kayak raaqi budah maray kay ahli kee kay wadayah yalli iimaan kee sabri yaxiimi caagitnah. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Massa kaddaa kee konna bunale Cafar TV ne kataatak sugte maqeto bokoy kataatak sugten daage magideti ade dhaagulle sin ille sugte yo Maxammad Cabdu sugte yo lege.